Anhte rau sha bai nawku daw jau lu ai hta, Karai a mungga hte hkam la na matu, kalang bai Karai Kasang a hkawhkang jaw ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Anhte law malawng, nang kaw sa du ai ni, ngai nawku hpung kaw shang lawm ai aten kaw na law malawng, garan ai mungga ni gaw lahta de seng ai, Karai Kasang hte gara hku mahku mara hpe law malawng htawn ai. Karai Kasang anhte hpe hpa baw galaw ya ai, anhte gara hku hkam la ai, law malawng htawn ai. Rai tim jang ngai hku na myit ai langai bai mu wa gaw, lahta de na Karai hpe anhte nawku ai, ahkyak la ai. Dai hpe anhte chyum mungga hkung yang gaw, lawu lahta, makau grup yin de anhte n mu ai ten mi mu nga wa ai. Lahta de sha mada na, Karai Kasang hte sha mahku mara nna, tinang a makau grup yin na ni hpe ayu ada n mu ai, n chye ai, gara hku mahkri shawn nga ngu hta, ningra gawng kya ang ai ngu na ngai hku hta hkam la, ngai kaw na hkawt. Dai majaw anhte nawku hpung hta vertical ngu rai nga, tinsha hku sawn nga vertical, lahta de straight, Karai Kasang hpe yu ai, Karai Kasang shangun ai hpe mada ai, nsen hpe madat ai, okay re. Rai tim, tinang na horizontal ngu ai ndai 180, pai de hkra de, makau grup yin de 360, grup yin de, n mu ai. Dai zawn re lam ni n byin na matu, Karai Kasang a mungga hta, ngai hku na, ngai hpe Karai Kasang mungga hta, wenyi shadut ai ngu hku hkam la na, ndai mungga hpe garan ai, ningra gawng kya ai, rai timung, anhte langai hpra jawm sharin achyin hkam la na, Karai a mungga hpe madat na, anhte jawm hkam la ga, lawu lahta makau grup yin kanawn mazum mahku mara lam, vertical to horizontal, ngu ai mungga re. Ndai Luka laika daw kaba 10 kaji 27 hpe anhte yu ai shaloi, Chyum laika kaw gaw ndai Mahte laika daw kaba 22 kaji 36, Marku laika daw kaba 12 kaji 29, Luka laika daw kaba 10 kaji 27 kaw gaw tsun da ai. Gara hku tsun ai i nga yang, dai wa gaw dai Madu na a Karai Kasang hpe na a kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, na a myit mang mahkra hte nang tsawra lu na rai ndai, nga dai langai. Dai gaw lahta de seng ai se. Lahta de na wa ngu ai, Karai de seng ai hpe, anhte a gun hpai ra lit, tsawra ra, Karai hpe tsawra ra ai, ngu ai lit langai mi chye ai. Lahkawng kaw tsun da gaw, hpa da yang, Luka laika daw kaba 10 kaji 27 hpe hti yu ga, ndai B maga da, part B maga da. Na a myit masin mahkra hte nang tsawra lu na ndai, na a htingbu wa hpe mung na a hkum hte maren tsawra lu na ndai, nga, dai hpe tsun da. Ndai mungga hpe hti wa yu shaloi, anhte aten ma ya limit nga ai, anhte lami lawan ai hku na, garan na hku re ai. Anhte a makau grup yin de na ni hpe nang ngai gara hku mahku mara ai kun? Gara hku na kanawn mazum ai kun? Dai langai mi. Chyum laika hta gaw ntsa de na Karai hpe anhte dinghpring ai hpe Karai Kasang hte mahku mara lu na matu anhte gara hku n mai byin ai. Dai majaw Hkristu Yesu gaw anhte matu wudang kaw ndai hku mu na re. Wudang hpe yu ga i, ndai ntsa hte npu rai nga. Ntsa hte npu re. Vertical straight 90 degree ngu ntsa hte ding ding re. Dai hte anhte grai ahkyak la ai. Dai hte n ding yang, dai hte n jaw yang, gara hku na mung anhte san seng chyoi pra Karai Kasang hpe anhte hkrum lu na n mai byin ai. Dai majaw anhte zawn re yubak kap ai ni, nang ngai zawn re n ding n hpring re masha ni, Karai Kasang hte chyaw, Karai Kasang hte mahku mara lu na matu Yesu Hkristu wudang kaw si hkam nna, shi nan wa ya majaw, ap ya majaw, anhte Karai Kasang hte mahku mara lu ai. Ndai Karai Kasang a man kaw tsap lu ai ni rai anhte ni. Dingnyawm nawku lu ai ni rai sai. Dai rai majaw, Chyum laika hta tsun da langai gaw, ntsa dingdung yawn ngu re, dai hpe dingdung ngu ai, Jinghpaw gaw dingdung dingda, ndai north maga gaw, ndai dingdung dingda, dingdung dingda ngu ai, tawng hte myau. Dai hpe dingdung yawn ngu ai, vertical. Dingding lawu ntsa de anhte Karai Kasang hpe kamsham ai lam, Karai Kasang hpe tsawra ai lam hta n mai shayawm ai lam mungga hta tsun da. Dai grai ahkyak ai hku rai sai. Dai rai majaw mungga hta tsun da gaw, jep ai tara hta grau kaba tara gara mahtang rai ta nga, tara gai law, tara laika, ndai Chyum laika gaw, tara jahprang laika nga ni, jaw jau laika, shi hti yu ga. Ndai yawng hpe hkyawm nna, yawng hpe langai sha jahkrup kau ai tara gaw hpa ta nga yang, Dai Madu na a Karai Kasang hpe na a myit kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a myit mang mahkra hte nang tsawra lu na ndai nga re. Ndai mungga gaw ayan na ga mungga re. I, dai hpe Marku mung tsun ai, Luka mung tsun ai. Luka gaw laklai langai gaw, nang Karai Kasang hpe tsawra nga yang okay rai sai. I, Roma laga kama rawng sai. Hkristu a marang e Karai Kasang a man hta dinghpring ai hte asak hkrung lu ai, tsap lu ai, Karai Kasang hpe anhte yu lu ai. Rai timung, ndai kang hta sha ai masha zawn, ndai kang hta sha ai wa zawn, ndai wa zawn, ndai yubak mara lu ai wa zawn, ngai n rai nngai, ngai gaw dinghpring nngai, ngai ntsa de grai baw sharawt nna, gumrawng nna, tinang a ni dik ai makau grup yin nna, tinang a kahpu kanau rai kun, tinang a makau na manang wa rai kun hpe, Hkristu hta kaji dik ai masha rai nna, gawng kya dik ai masha hpe gaw yu kaji nna, htaw tinang lahta de sha mada nna, tinang sha jaw dum taw nga, dai sak hkrung lam hpe Karai Kasang n ra ai. Dai majaw, nang ngai Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang hpe tsawra ai teng yang, tinang na makau grup yin de gara hku mu ra kun ngu hpe sharin wa shaloi, na htingbu kadai rai ta nga wa, Luka gaw tsun wa, Luka laika gaw, na htingbu wa kadai rai ta nga, Samari masha a lam tsun wa. Dai majaw nang gaw tsun da nga, Luka laika daw kaba 22, Mahte laika 22, kaji 36, 38 gaw tsun ai, na Karai Kasang hpe, na myit masin mahkra hte nang tsawra u, nga tsun ai ga dai gaw, gara kaw bai du wa ra i, nga yang, ndai pai de hkra de, ndai wudang kaw pai de hkra de nga, ndai de, ndai de, nda de ngu ai, alya anan ngu rai nga, ndung, dai hpe, dingdung nda de ngu ai, ndai, Myen hku gaw alya anan ngu ai, pai de hkra de, shawng de hpang de, makau magrup, makau grup yin ngu ai, 360 degree ngu ai, dai re. Ya anhte mawdaw kau yang mung na re ai, ya prat na mawdaw ni la, mawdaw ka mung ga shaga wa i, zaw, tinang zaw sha nlawm yang n hpaw ya bawk ni ga hpa le, pai de hkra de yang mu lu ai yaw, hpang hte htinglut yang mu lu ai, n adawt hkra hkra hpang hte mung yu lu, pai de mung mu lu, nang hte sa wa ni na, mawdaw ka la wa yang, dai pat kaw na wa, chit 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 nga ga shaga wa, nang hte mung shaga wa, nsen mung pru wa, tinang masha hpe adawt wa yang ma, kalang ta hkap jahkring kau ya ga, jaram mawdaw ka ni yawng hpaji bang da. Karai Kasang a mungga hta, nang ngai Karai Kasang hpe gaja wa hkrit hkungga, gaja wa tsawra ai, gaja wa kamsham ai, gaja wa dinghpring ai, Hkristu hta dinghpring ai, lu la ai kashu kasha ni rai yang, na a pai maga de, na a hkra maga de, nye a pai maga de, nye a hkra maga de, nye a shawng de, nye a hpang de, makau grup yin de, nang ngai gara hku nga nga kun, ngai ngai gara hku asak hkrung nga ai kun ngu hpe yu ga. Dai n re sha rai yang, Karai Kasang a man kaw dagam dala re, yubak re. Dai majaw, Hkristu gaw Luka laika daw kaba, ya ndai daw kaba 10 hpe tsun ra, dai gaw du sai. Nang Karai Kasang hpe hkrit hkungga rai yang, tsawra ai teng yang, na a makau grup yin kaw na damya hkrum ai masha, jamjau hkrum ai masha, kadai n re, na a man kaw ang ai, man ang ai, man hkrum re ai kaw mu ai ang wa kaw nang shang lawm na daw jau ging ai. Kaning re yang rai na, kaning re yang rai na, jinghku mi reng rai na, kasha mi reng rai na, tinang a madu jan reng rai na, tinang a kanu kawa di reng rai na, na a man kaw ap, ap rai yang, lit nga ai nga tsun wa. Dai majaw, langai gaw ntsa dingdung yawn, hpan garai hpe anhte ahkyak da na, nawku daw jau na, tsawra ai zawn, lahkawng hta nda yawn, nda yawn, makau grup yin horizontal de na ni hpe mung, nang ngai gara hku shaga kun, gara hku kanawn mazum ai kun, gara hku mahku mara ai kun, gara hku nawn nga ai kun, sadi ga, ahkyak la ra ai. Ntsa de ahkyak ai zawn, ndai de, ndai de, shawng de, hpang de, grup grup yin yin grai ahkyak ai, ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw, Yaku laika hti yu ga, Yaku laika, nta gaw homework hku na hti yu ga. Makam masham ngu gaw magam bungli hte lawm ai, magam bungli n lawm ai gaw chyasi re, nga. Magam bungli hte shi sakse madun ai re, nga tsun ai. Dai re ai majaw, nang ngai kam ai garai ngu hpe, nang ngai Karai Kasang hpe gaja ram tsawra lu ai ngu gaw, tinang a makau grup yin na, tinang a htingbu wa hpe, mahkaw wa kun, labya wa kun, maran wa kun, marip wa kun, nang gara hku mu ai kun? Gumhpraw ai n lu ai, hpaji ai n chye lai mi, angi angawk angawk angak bai rai yang, hkum bai bai kapya taw nga yang, n kam yu sai, yu kaji ai, lahta de gaw grai kam yu ai, Myen hku gaw apaw hpa awk hpyi nga baw le. Tinang hta grau hpe gaw hpa, hpaw lam hpa nga baw ndai hku. Hkum bai shi kapya na ram, tinang a hte tsaw ai hpe, tinang hta grau hpe gaw kam, Karai Kasang hpe gaw grai kam nawku ai. Rai timung, tinang hta grau kaji hpe gaw, dai myit jasat hpe Karai Kasang matsat ai. Dai rai majaw Karai Kasang hpa nga tsun ai. Nanhte a madum sumpyi ngai n kam madat ai. Ngai n kam madat ai. Na lahpang ai. Myen gaw na ni re da, na galaw ai nga. Ngai n yawt ai. Ngai n dawng n wam ai da. Nanhte a hkungga hpe ma ngai matsat ai, ngai n ra ai da. Dai hku nga tsun ai re. Dai majaw, nda yawn makau grup yin hta n jaw ai rai yang, ndai hte n jaw ai. Tincha hku nga yang gaw, chemistry gaw balance nyi nga bawk nga le i. Nyi ra. Gara hku nang grai, gara hku na nang shabung na rai. Ndai de, ndai de, pai de, hkra de, shawng de, hpang de, n jaw taw nga yang, ni dik ai, mu lu ai, na a htingbu wa hpe, na a makau grup yin na, na a htingbu wa hpe, na a manang wa hpe, na a madu jan hpe, na a madu wa hpe, na a kashu kasha hpe n re, grup yin na masha ni hta, nang n jaw taw nga yang, lahta de gara hku jaw na rai. Dai manghkang, Karai Kasang gaw dai tsun ai re. Dai majaw, mara raw, mara raw, nga kyu hpyi ga, nga hpyi ga kaja, ai tim hpa baw rai. Na a kahpu kanau wa kaw nang shawng sa na she, htingram ngut ai hpang she, hkungga la sa wa rai nga. Dai ni anhte law law, shada da mara n raw hkrat ai, shada htingram ai lam n galaw ai sha, Karai Kasang hte kalang dap hpyat lang hkan ai lai. Kalang da ndai hte jaw rai sai nga. Karai Kasang gaw tsun ai, pai de hkra de jaw sai i, shawng de hpang de jaw sai i, n jaw yang adawt na re, htinut u adawt na re, manghkang byin na re. Dai majaw Karai Kasang a mungga hta gaw, langai, ntsa dingdung yawn, ngu ai dingdung yawn, vertical ngu ai dingding lahta de jaw ra ai zawn, tsawra ga, Karai Kasang a mungga hpe madat ga, Karai Kasang hte mahku mara ga, shi a myi man hpe yu ga, shi hpang de shani sa wa ga, shi htang de shani sa wa gaw, na a nga mu nga mai re, dingsang dingsang hka ai ni gaw, prai, shaprai kau hkrum na re, mungga hta rawng ai. Ngai hpang de shani sa wa ga, tsawra ga, Karai Kasang hpe tsawra ai masha, Karai Kasang hpe yu ai masha gaw, Karai Kasang a nsen na ai, Karai Kasang a salum hpe lu la ai majaw, Karai Kasang mu ai hku, Madu Yesu mu ai hku mu ai, majoi n dawdan ai, majoi n jeyang ai, majoi n sat kau ai, majoi ra marai n galaw ai. Tsawra ai hte gara hku law wa ta yang, nda yawn makau grup yin de jaw hkra galaw ai. Kadawn mazum e hkak la ai. Dai majaw chyum mungga hta rawng ai. Mahte laika daw kaba 22, kaji 39 kaw tsun ai. Na a htingbu wa hpe, na a hkum hte maren nang tsawra lu na ndai, nga ai ga hpe yu ai shaloi, na a hkum hte maren nang tsawra lu ai, nga tsun da hta, gara hku tsawra na ta? Mahte laika daw kaba 7, kaji 12 hpe hti yu ga yaw. Ayan na ga mungga gaw re yaw, kalang hpe review galaw re. Nanhte gaw masha ni, nanhte a matu hpe hkan galaw na tsaw matsaw hte maren da, nanhte hpe tsaw matsaw hte maren, nanhte mung dai hku shanhte hpe mahtang galaw mu da. Treat others the way you want to be treated. Dai gaw san sha re, the golden rule ngu re. Nang hkungga hkrum yu ai, tsawra hkam mayu ai, masha ni daw jau hkam la mayu ai, nang hpe hkungga hpe ra ai, nang hpe shagrau hpe ra ai, nang hpe matsan dum ai ra ai, nang hpe tsawra na hpe ra ai, nang gaw n kam tsawra, masha hpe gaw n kam hkungga, masha hpe gaw n kam shagrau, tinang hpe sha shagrau sa tsaw hkrum mayu ai hpe n tsun ai, nang gaw. Nang hta, nanhte hta masha ni, nanhte hpe hkan galaw, hpa hkan galaw ya na matu, nanhte a matu hpa hkan galaw na, tsaw matsaw hte maren, nanhte tsaw matsaw hte maren, nanhte ra mara hte maren, masha hpe shawng galaw u da, hku nga tsun ai. Dai hku tsun da, tinang shawng arang dat ra ai. Dai hpe tsun ai re. Hpa majaw, anhte gaw yawng gaw Hkristu a hkum shan ni re, Hkristu a daw shan ni re. Myen mungdan gaw ပုံစံ 10 nga ai. ပုံစံ 10 ngu le. Ngai naw dum ai. Ndai America kaw na 1800 ning hta Myen mung de du wa le, grai naw yak ai ten re. Lana mi gaw ကြံ့ဖွတ် nga, ကြံ့ခိုင်ရေး, ကြံ့ဖွတ် nga kun, ဖွံ့ဖြိုးရေး nga kun, ကြံ့ဖွတ် she nga ngai chye. Dai ma, မီးသတ်ဌာန na ma, balik ma, hpyen dap ma, mare hkan le shang na, si yin se de manam jep hkam ai la. Manam jep hkam ai. Ngai gaw dai shana she du ai ne, du ai hte, kahtet gaw kahtet ai hte, anhte nu wa nta ginsum gaw, kahtet gaw kahtet ai hte, sut hte bai rawng taw nga, yup gaw n mai, jet le byin na yup gaw n mai na nga yang, wat mawtaw rung e rang e ngoi wa, hpyen dap hpyen la ni, မီးသတ်ဌာန na ni marawn ai hte hkawm wa yang, nu gaw tsun sai, e, si yin se dai re nga. Ya ngai gaw hkrit ai hku rai nga, hkrit wa sai le ngai gaw. Ga sut she hkrit ya kaning di na i, nye a passport gaw hta magra wa yu, American passport gaw hta magra yu. Kaning gaw di na i nga yang she, nu she, la. Na, na ပုံစံ 10 dai gaw rawng nga le nga. Dai na nta masha, nang na nta masha jahpang gaw rawng nga, dai na amying dai gaw rawng nga. Ngai ndai nta masha re, sa wa yu ga, blit ni sang sa u ga. Dai lai she ngai hkrak zeng e, ngu mayu ngai nta masha re, n hkrit ra hku rai nga. E, ngai manam n re. Ndai gaw dung ai, kadai manam n lawm ai yaw. Manam n lawm ai lu. Manam n lawm ai. Hpung shang jahpan n bang ai majaw ngai n seng ai. Hkristu a hkum kaw lawm na nawku daw jau yawng hpe ngai hku na gaw nta masha re masat ai. E, yawng hpung masha ni re. Shang lawm ga, daw jau ga, manam langai ma n lawm ai. Ana agam ai zawn ni na hkrai n nga ga. E, nang shang lawm ga, ngai hpe n saw ai majaw, ngai hpe n shana ai majaw, ngai n lawm ai, n re. E, mayam n lawm ai. Madu, magam re yawng, nta madu sha ni re. Dai majaw, nta masha shada da gaw, lami ga kasheng ren gaw nga hkat na re ang e. I, manam hpe gaw agam na, lami ga ngwi ga pyaw shaga hkat ai. Rai timung, nta masha re ai. Hkrai Kasang a mungga daw shaw ai. Roma laika daw kaba 1. Roma laika daw kaba 12, kaji 13. 1 Korinhtu laika, n hti se yaw. 1 Korinhtu laika daw kaba 12 kaw hti yu ga. Langai hte langai gaw Hkristu a marang e, anhte yawng gaw Hkristu a hkum ngu ai hta na daw shan ni re. Nkau mi gaw myi, nkau mi gaw na, nkau mi gaw lagaw, nkau mi gaw pu lakung lakying, myi pyi, mu pyi n mu lu ai le. Nkau mi gaw, ni re na re. Music director kaba wa, ngai chyawm music gaw n chye. Music director kaba wa gaw, orchestra kaw dum ai wa, conductor galaw wa gaw, drum kaba ni hpe ning nga, drum ni bung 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 nga ngoi wa, bass kaba ni mung ning nga yang kai shangoi dan wa, organ nga dan hpe ning nga yang organ ni mung manu mana hpaji dum dan wa, tim kaji sha law, Myen mung gaw shap sheng re le, kaji sha law le, lam be hkan lam san hkan, ndai mawhpyi ni lang lang re baw le, tak shing shing nga baw le, kaji sha law. Dai wa gaw lami kaji sai, ngai hpe gaw na kun, ngai ram dai ram ting kaba hkyik ai, daw raw ni dum ai, madum sumpyi nga gaw, ndai kaji sha law gaw mu na kun nga, kadai na ai, kadai na tawn ai. Anhte na, na ting kadai na ai. Woi awn ai wa chye ai. Shi na lu ai. Dai ni, nawku hpung gaw arawng n lu ai zawn re, masha ni nga nga na, myi man npa ni nga nga na, myi man pa ni hpe gaw shawng hte shara jaw, ta jaw, ta jawp jawp sa ni hpe gaw shara shahkat shahkat ya, anhte zawn anyi angau hkum bai kapya ni hpe ran gaw, mu pyi n mu, gade mu hkra ning nga di dan ni n mu. Zake hpa le i, kadun gaw kadun, kaji gaw kaji dum rai yang gaw, Yesu hpe shi hpe n kaw na re, n ra na re, ngu matsan, matsan myen shi grai shi htaw hpun tsa gaw sa lung tim Yesu gaw mu ya hku rai nga. Shi si hkam ai gaw Zake zawn e malawm ai yaw. Gawng kya dik ai ni malawm ai re. Dai ni anhte Hkristu a daw shan ni re ai majaw, nta, maga de, pai maga, hkra maga, alea anan ngu ai, dingdung yawn ngu ai ntsa, makau grup yit mahkra hta, na ni hte anhte gaw langai sha re. Kahpu kanau rai yang sha, tsawra ai gaw htung nan htung re ai. Ngai nga yang kahpu kanau grai maga kaji yang, moi kaji yang e, moi hkan gaw grai ga law hkat ja ai ten mung rai nga i. Rai yang gaw, labya tu lama mabyin yang ngai lawm sai. Ngai lama mabyin yang labya tu htim sai. Dai gaw anhte kahpu kanau shada rai na, nta masha shada rai na nga baw. Nye manang hpe hkra yang n mai. Nye amyu hpe hkra yang, kalang si myit man chyang wa. Dai, mungkan a htung wa. Dai hta grau da tsawra ra ai. Yesu gaw Petru san ai, "Petru, nang ngai hpe tsawra i?" ngu le gaw, shada da tsawra hkat ai, sumsaw sumra tsawra ai madang hte, "Ma, okay, tsawra ai," nga. Bai, kahpu kanau zawn tsawra lu ai i, nga yang shi lai, shi nawng n gwi sa bawm jaw. Kahpu kanau rai yang, kahpu kanau hpe n dut kau le i? Yesu hpe shi dut kau ai gaw, kahpu kanau tsawra myit, Philadelphia ngu ai, Philios, kahpu kanau madang pyi shi n tsawra lu mat ai. Bai san ai, nang ngai hpe tsawra i nga san ai, agape, lahta kaw na tsawra ai, manu jahpu n la ai, hpa hpe mung n myit mada ai, Karai a tsawra hku na tsawra lu ai i yang, Madu nang chye ai nga. Na a sagu hpung hpe rem u, sagu ni hpe yu u, sagu hpung hpe lakawn u nga. Dai ni anhte Karai Kasang a hkum shan daw shan hta yawng anhte Hkristu a sai hte mari la hkrum ai hkrai re ai, mungga hta law law rawng ai, Ehpesu kaw hti yu ga, Kolose kaw hti yu ga, Hkristu a sai hte mari la hkrum nna, shi a mying ningsang hpe hkap la mala yawng hte gaw Karai Kasang a kasha, Karai Kasang a nta masha ni re. Rai majaw, nta masha re ngu ai shaloi, pungzan dase le, sumsing pungzan dase kaw lawm ai yaw. Hkristu a sape ni hpe tsun ai, Madu a mying hte nat hkyawt kau lu ai, anhte a ga hte, Yesu a mying hte nat hkyawt yang nat ni hprawng ai, dai hta grau ai wa hpa rai. Anhte a mying hpe sumsing jahpan da hpa rai. Kabang da hpe shakabu. Dai ni ndai kaw dung ai hpung masha ni yawng sumsing jahpan hta shang lawm ai ni hkrai rai na re ai hpe kam ai. Sumsing jahpan hta lawm sai yawng, Hkristu a sai hte mari da hkrum sai nta masha ni yawng, manam n lawm ai, jasam n lawm ai yawng, nta masha kahpu kanau ni re ai. Kahpu kanau shada da tsawra ai hte maren, dai hta tsawra, Karai a tsawra myit hte anhte gaw shinggyim nau na kanau kana majing, Hkristu a kanau kana kashu kasha ni majing, tsawra hkat ra. Dai majaw kasa Pawlu gaw tsun ai, tinang hta asak bung yang, tinang a kahpu, tinang hta asak rum, tinang a kana, manang kanau kana, tinang hta asak kaba yang kana, grau kaba yang kahpu, tinang hta grau na asak kaba ni hpe kawa, kanu, kanu yang kawa, kaji kawai ngu naw nu da. Mungga hta hku rawng ai re. Nye a sharawng ai hpe hkan nang ai ni, nye a nta masha ni re nga. Dai re majaw, anhte tsawra hpung masha ni hpe ngai n-gun jaw mayu gaw, nta hpan, makau grup yin, ahkyak la ga. Dai majaw, anhte hku na, ahkyak la na galaw sa ga ngu le, ngai manit 30 sha htawn yu yaw nga mungga re majaw, limi gaw galu ra, kadun sha gaw tsun nga, kadun de gaw tsun nga. Hpa baw ni ahkyak la ra ta? Nambat langai, shada tsawra ai lam hta, tsawra ai kun, shada tsawra ai lam. Nanhte nye a ga hpe, ngai hpe tsawra yang, nanhte shada tsawra u da. Ndai tsawra ngu tsang masum nga ai yaw, shinggyim nau na, kanau kana tsawra ai madang, sumtsaw sumra tsawra ai, kanu kawa tsawra ai, Karai Kasang a tsawra ai, tsawra myit, agape hte tsawra tsun ai. Dai majaw, shada da tsawra ga, nanhte tsawra yang nye a ga hpe hkan shatup ai re, nga tsun ai. Shada da tsawra nga ga ai kun? Shada da hkam nna, shada da hkam nna mara raw dat hkat ya lu ai ga ai kun? Hkam nna da. Yawhan laika 13:34, Yaku laika daw kaba 5 kaji 16, Ehpesu laika 4:32, Kolose 3:13. Ya ngai ndai hpe anhte na DFW website, Facebook ma mara da. Shada da hkam nna ga da. Tsawra yang hpa baw rai wa na rai. Hkam sharang ai. Hkam sharang ai gaw Jinghpaw ga gaw hkam mana ai da. Hkam mana ngu ga, ndai, Jinghpaw ga re yaw, kai sung ai lo. Wa utik tik hkan na sharang kau ra nga ga na. Tinang hpe shut ai masha, tinang hpe roi ai masha, tinang hpe daw n re hku, dawdan ai masha hpe, nang hkam sharang ai shaloi, mana hkam sha kau. Dai ram hkam sharang ra. Kanu ni, kasha ni, nang chyu jaw ni nga i. Ya America du yang jaw gaw n chye, tsawm na, n tsawm na sa na, chyu jaw jaw gaw n chye sai. Chyu jaw ai kanu ni gaw, tinang kasha hpe chyu jaw ai shaloi, kasha ni ngai zawn zawn ni labya la ni, kanu a chyu hpe n kawa nga dawng. Au ya pa ya kawa chyu, kanu ni sharang ai le. Ma ndai nga dup ai gaw, hpa majaw, hkam mana sha. Kasha re ai majaw. Ndai gaw nang hte tsaw, na a makau kaw dung ai hpung masha langai nang hpe shut kau nga nga na re. Gara hku hkam sharang ai kun? Hkam mana kau ai kun? Hkam sharang ga, hkam mana ga. Bai na, shada da galung kahkyin ai hpawng de lam hpe galaw ga. Shakawn Kungdawn 133 kaw rawng ai. Shada da rau kahkyin gumdin ai n nga yang, shaman chyeju dai shara hta n nga ai. Shada da mai kaja matsan dum ai myit madun ai lam hpe galaw ga. Shada da hpa daw, mai kaja lam, matsan dum ai lam, madun ga. Shada da mai kaja lam, matsan dum ai lam da. Shada da dawdan jeyang lam hpe koi gam ga. Shada da, Chyum laika hta gaw dawdan jeyang lam hpe n mai galaw n tsun ai. Shut yang shut ai hku na madun na, rai timung hpa baw rai. Na a htingbu wa, na a manang wa, nang shut dum ai rai yang, nang grai jaw dum ai rai yang, sakse nga ra ai. Langai hkrai sa na shi hpe sa shadum ra. Yesu tsun ai ga re. N madat yang, lahkawng masum de sa shaga u. N madat yang she masum ngu na lam hpung de shaga u. Majoi n mai dawdan ai. Roma laika 14:12 gaw, Karai Kasang gaw yawng hpe mu nna, yawng a jahpan hpe hpyi ai wa re da. Dai majaw nanhte shada da dawdan jeyang lam hkum galaw nga, dawdan jeyang lam n galaw ga ngu n re. N tara ai, n teng n man ai sha, na a htingbu wa hpe, na a manang wa hpe, majoi n dawdan ga, majoi n jeyang ga. Karai Kasang ahkyak la ai hpe. Shada da hkungga lara, shada da shagrau hkat ai lam galaw ga, Roma laika daw kaba 12 kaji 10 hta, shagrau sha-a ging ai ni hpe shagrau ga, hkungga ging ai hpe hkungga shagrau ga, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpa galaw rai? Anhte Wunpawng myu sha ni ya dan hta, Kaji kawa ni prat kaw na anhte gaw mayu ni hpe mung, shaning shagu, nbaw nhkyeng, nbaw nyeng ni hte, u hkrawng hte na sa daw jau. Tsa chyaru ni shadu ra ai na e. Ya na prat gaw, hpunlum hpalap, ngaju hpalap hte, kanu kawa ni hpe, tinang hkungga ging ai ni hpe hkungga na ahkyak ai. Myen ni gaw nlaw htum, darin chyut dazawng tai e, kanu kawa mi ba si ya kadaw poi ngu galaw, anhte Hkristan ni gaw n nga. Shada da shagrau hkat ai mung n nga, si wa yang me she shagrau hkat, a ging nga shagrau. Hkrung nga yang, myi tu tu rai yang, chyeju lu ai mung n mu dum, shi a chyeju mung n dum. Taw lamu kaw na hkrat na, tinang ga, tinang ga na kapaw pru wa na, alawng kaba ai hku pru wa hku myit, masha tai wa hku myit, chyeju ngu mung n nga, chyeju ngu mung n chye dum, n chye mung n chye shagrau, kanu kawa ngu mung n chye. Dai mungga hta tsun ai, shagrau ging ai ni hpe, hkungga ging ai ni hpe shagrau u. Roma laika daw kaba 12, kaji 10, ya ngai ndai Chyum laika, kalang mi hti mi ai. Roma laika daw kaba 12, kaji 10 gaw hpa baw tsun ai i nga yang, nang gaw, hkungga ging ai ni hpe, shagrau ging ai ni hpe, sha-a ging ai ni hpe, nanhte shagrau sha-a na matu, hpunau hpe tsawra ai hta shinggyim nau na myit shada da rawng nga mu ga, hkungga lara hta shada da shagrau hkat nga mu, nga ye, dai. Ngai hta, nang gaw ngai hta grau ai, mai kaja ai wa re, ngu na yin la mu, da Hpilipi laika daw kaba 2, kaji 3 kaw na hku tsun da re. Shada da chyeju akyu ara hpe myit ya ga, shada da akyu ara hpe myit ya ga, manang wa akyu hpe myit ya ga. Dai gaw manghkang kaba hparan sai ga re. Manang wa akyu hpe nang myit ya kun? Manang wa chyeju hpe myit ya kun? Tinang lu na hkrai, tinang kaja na hkrai, tinang akyu hkrai sha galaw taw nga yang gaw, lahta de mung n jaw sai. Lahta de na ma gaw yu ai. Dai hpe tsun taw nga re. Masu matsa ga hpe kau da na, shada tengman ai ga tsun ga, shada hpa rai, tengman ai ga tsun ga, n jaw ai sakse n hkam ga. Ngai na ai re, shi na ai re, n jaw ai sakse hkam hkam. Karai Kasang mu ai, Karai Kasang chye ai. Shada da, masu ai ga kau da na, tengman ai ga tsun ga, da, Ehpesu 4:25. Shada da a myit shara ga, Roma laika daw kaba 12, 16, shada da a myit shara ga da, myit gaw n bung ai le, myit lawan ai wa, myit nyan ai wa, gawng ngwi gawng swi sa chye ai wa, atin shapun galaw chye ai wa, myit jasat n bung ai. Psychology kaw pyi naw, melancholy nga ni, choleric nga ni, temperament n bung ai, ngai gaw lawan latan galaw ai, lawan wan sa ai, langai galaw sa na yang, ndai galaw sa na yang, dai hpe ngut ting sa, dai hpe sha myit taw nga, kahtap na mung tsun ai. Push kai galaw baw la e, dai hpe n tai. Nkau mi gaw, kau ngwi, grai hkum tsup yang she galaw na, maluk mashuk mapyuk mung rawng ai wa na mi ni nga, e, n galaw na, n hkum yang gaw n galaw sai, nga baw. Hkum hkum tsup tsup rai yang she galaw na ngu ni. Nkau mi gaw, masha ni hpa mi nga nga u ga, ye ge dong hpa lai. Zim sha nga na, jaw mung tsun, n jaw mung tsun. Nawku Hpung kaw myit shara ra, Hkristu a hkum hta kahpu kanau ni grai law ai law. Masha hkum law law myit gaw n bung, daw shara da hpa n mai byin hkraw. Hpyen dap kaw hpyen la ni hpe shata masum shata kru rang rut rut ai yaw. Hpa baw rut ai re? Pai hkra, pai hkra, pai hkra, rut hkun nang kadai ta, ngai hpyen la re, hpa baw madu, mung shawa ni a matu, mungdan a matu, hpa baw akyu a matu, mung shawa akyu a matu, pai hkra, pai hkra, tsap shangun, shara shangun, hpa baw majaw. Nsen langai hpe chye madat na matu. Madat mara hkat na matu. Mada hkat na matu, yu hkat na matu. Galaw re. Dai ni anhte myit shara ga, shada da a myit shara ga, arawng n lu ai hte, n lu ai ni hte mazum, hku hkau lam hpe galaw ga, hpa baw taw, arawng n lu ai ni hte mazum hku hkau lam hpe galaw ga. Roma laika daw kaba 12 kaji 10. Kasa Pawlu ni a prat hta lu su ai Korinhtu hpung masha ni gaw lu su ai hpung, Apolo hpung, ndai gaw Pawlu a hpung, ndai gaw kadai, hpaji chye ai hpung, n chye ai hpung, mayam kaw na pru wa ai, Hkristan tai wa ai ni hte mayam madu ni, dai hkying garan taw nga. Arawng lu ai ni hpe gaw ma ja, anhte kanawn, arawng n lu ni hpe gaw shagrit kau ai lam, arawng n lu ai hte ni hte kanawn mazum ai lam galaw mu, nga rawng ai. Shada da sharin shaga, shadum shahprang, shadaw shalan ai lam hpe galaw ga. Shada da shadaw shalan ai lam galaw ga. Sharin shaga lam galaw ga. Nkau mi gaw kachyi mi kaba hte yawng hpe sharin shaga mi ni gaw nga ai. Majoi joi sharin shaga mi ni gaw nga ai. Saya ji hkrai galaw mi gaw n mai. Ra wa yang ra wa hku hpaji hte, si mani ai ladat hte, ngai kaw hkra ai hku rai nga, hpaji hte, si mani ai ladat hte, zai ladat hte, sharin shaga ai lam, shadum jahprang ai lam, shadaw shadan ai lam, adup kau na, jahkrat kau hku n rai sha, kau ngwi kau si tsawra myit hte, sharin shaga, shalan shabran, shadaw shadan ai lam hpe galaw ga, Kolose 3:16. Htesaloni 1, Htesaloni 5:11 rawng ai. Shada da shadum jahprang ai lam, shating sharai lam hpe galaw ai. Shada da n-gun jaw ai lam, shada da shangwi shapyaw ai lam, shabran shabran ai lam hpe galaw ga, shada da sharin shaga lam hpe galaw ga, shada da gaw gap ai hpe galaw ga. Roma laika 14 kaji 19, shada da gaw gap ai lam. Jinghpaw mungkan, Myen mungkan gaw ndai golf tsup ai chye ne, golf le. Ngai gaw America ga du yang golf gaw kaji mi hkra yu na kun ngu wa, dai ni du hkra golf ngu n lu hkra hku rai nga, gumhpraw grai hpu majaw la. Myen mung gaw ndai golf tsup ai ni hka baw re ai. Lu su ai, မြောက်ပိုင်းတိုင်းဌာန တိုင်းမှူး ni hte kanawn lu ai ni re yaw. Bochuk yaw na, bochuk kaba ni hte kanawn lu ai ni re. Dai lau ban shada da, hpyen du shada da, dai gaw golf gyet biya lu le, jahta hkat na lu su mat ai hkrai rai nga. Dai matsat ni gaw n lam sa. Golf n lu gyet ai ni gaw, dai ni nawku hpung gaw golf gyet lu ai masha ni nga nga na. Shan gap sha ai hpung ni nga nga na. Nga hkwi hpung ni nga nga na. Shanhte hkrai sha mazum mat ai. Dai hku man n rai ga ngu mayu ai. Yawng hte kanawn mazum chye ai kun? Yawng hte hku hku hkau hkau hte gaw gap ai gaw shang lawm nga ai rai kun? Ndai nga ndai chyu sha, shi nga shi hte sha, mahku mara na gaw gap ai hku n rai ga. Hkristu a hkum hta, dai majaw kasa laika daw kaba 2 hta, moi na kasa ni prat hta, moi na kaji kawa ni gaw, lu malu mahkra hpe dut, lu malu mahkra hpe nawku hpung kaw la sa, htam shi hta htam yawng gun sa na, ra rawng ai masha langai mung n nga, kraw si ai langai mung n nga, jam jau tim rau, kabu tim rau, Hkristu a mying hpe sakse hkam, n mai hkaw ai, n mai tsun ai, Yesu hkrum rat ai, n mai hkaw nga timung, gwi gwi, rau sha hkaw, rau sha sakse hkam, rau sha sasana galaw, rau sha rawt jat galu kaba wa ni re. Dai majaw, Yerusalem mare nhtang chyum mungkan kaw, Hkristan ni 3000, 4000, 5000 mungkan ting bra re, dai makam. Law law n re yaw, myit hkrum na rau daw jau ai, rau hpawng rau de ai, shada da gaw gap, shada da sharawt, shada da shadum jahprang, shada da tsawra, shada da hkap la, ap nawng daw jau, mahku mara, lahku lamai hkat ai, shada da hpunau ni a majaw re. Dai ni Hkristan mungkan bra dai re, du ai re. Shada da lanu lahku lam hpe galaw ga. 1 Korinhtu 12, 25, 26, wa sha machyi e hkum nga lu, hkum ting machyi re yaw. Yung nyu, chyi sha law, yung nyu sa daw cha yu, hkum ting marawn ai re law, ngai nang magwi shabam ai hta grau hkra marawn ai. Chyi mi hkra sai nang gaw e, machyi di. Yung hkyi sa hkra tim n mai. Dai ni tinang a kahpu majing, kanau majing, amyu majing hpe hkra yang gaw marawn. Manang amyu ni myen ni hte si gaw si u ga. Tai n re. Shinggyim nau na myit ngu ai. Mungkan masha yawng gaw Karai Kasang a hkrang sumla hte hpan da shinggyim masha re ai majaw, shi hta hkungga ging ai, tsawra ging ai, shagrau ging ai masha palawm ai. Dai majaw Karai Kasang a tsawra myit hte anhte shada da mahku mara lam galaw ga, lahku lamai lam galaw ga, shada da hkam mana ai hte mara raw hkat ga, hkam mana ai hte mara raw hkat ga, dai shut ai wa ntsa tawngban timung nang raw kau ya. Dai rai sai. Shi hte seng sai, Karai Kasang shi hte rai sai. Tinang gaw ahkang jaw kau sai. Raw kau na lit. Shada da npu taw dau jau ai lit. Shada da npu taw ngu man n loi, myit shara ngu man n loi. Shada npu taw u ta. Dai ni ala wa gaw anum wa npu mung taw ra. Ala wa gaw Hkristu a npu, dinghku a baw rai timung, anum wa hpe mung, ra ai htang ra ra hku, Hkristu hpe hkrit hkungga hku na npu taw ra det mung nga. Dai ni dinghku a kawa la ni, nta gaw shat kade lang shadu ai kun? Nta mi du jan jan hkyen jaw n sha nga ni nga kun? Ya ngai ding tawk tsun ai ga i. Shada da npu taw hkat ra, shada da npu taw hkat ra. Ngai du wa, ngai lahpai du re, ngai zi lahpai du re, ngai nyi num zi lahpai du re nga. Nyi wa jaw lahpai labya ni gaw du n lam ai, anhte masalang hku na gaw nga wa. Du gai law, ya mung masa la ma du hkrai hkrai. Chyum jawk mi n lung timung nang, nawku hpung gaw mung shara hkrai hkrai. Ngai gaw naw htum li ning, bachelor masum ning, lani ning BD masum ning, master, PhD manga ning sharin ai le. Naw htum n ga la i. Rai tim ngai chye n ngam ai. Dai ni anhte yawng makam masham lam hta mung shara hkrai hkrai mat. Mung masa lam hta mung shara hkrai hkrai. Du hkrai hkrai. Daw jau na langai mung n lawm. Npu daw langai mung n lawm. Yawng chye hkrai hkrai. Anhte n-gun madun ai hkan mung ngoi tawng hkawn hkrai hkrai e. Dai hku. Gara hku mi rang rai u ga, amyu sha lam hta. langai hku chye tsap ra ai, makam lam hta mung langai hku na anhte daw jau ap nawng sa wa ra, shada da lanu lahku ai lam, shada da hkam mana mara raw hkat ai lam, shada da npu taw daw jau ai lam, shada da lit gun hpai, shada da lit gun hpai lam. Manang wa shut ai hpe sha n yu ga, tinang mung shut chye ai ngu hpe dum nna, oh, sadi sahka hte lit hpe gun hpai ya ga, shadaw shalan ya ga, kalang hpe rawt wa hkra galaw ya ga, shada da myit tau myit htang ai lam hpe galaw ya ga, shada da hkau chyap jum rawng nna gep kau ga. Ya, ngang gun wa sai yaw. Anhte sip mai sip maw shadu sha yang, hpa bang a ta? N bang mai le. Ja u ma jum. Jum lawm ai le. Jum n lawm ai shani gaw pawt sai. Tsawra pawt sai. Ngai nan mung, tsawra mi man hten na re. Nau ma n mai law a yaw. Si shum lawm yang gaw bai mu, si shum bai shawng yang gaw bai n mai. Mungga gaw rawng ai. Shada da kanawn mazum ai lam gaw namchyim n rawng ai hpe koi ga. Namchyim n rawng ai kanawn mazum lam. Ntsa lam kanawn ai lam. Nanhte hta hkau chyap kanawn mazum nga ai, jum rawng nga shangun nhtawm, nanhte shada da hkau chyap ai lam hta jum rawng nga shangun nhtawm, shada da simsa ngwipyaw ai hku nga mu, da. Dai gaw, Marku laika 9:50, shada da matsan dum ai mara raw ai lam, shada da hkap la hkalum ai lam, shada da hkap la hkalum ai lam nga ai kun? N hkap la ai. Ga byi n shaga. Shada da hkap hkalum ai lam, Roma laika 15:17. Shada da manam daw jaw ai lam, shada da hkap hkalum ai lam, hkap tau la ai lam, shachyen shaga ai lam, ga shaka dingsa prat hta, ningnan prat hta apup ai, shakram ai. Shada da daw jau kau gap ai. Dai ni nawku jawng de shang wa yang, shada da shakram ai kun, ning e kaja kun, hkau e kaja kun, bungli gaw hkrak nga kun, hkam gaw kaja nga kun, shakram hkat ai kun. Ngai moi shanhpraw nawku jawng sa yu ai, America ga nan du yang, ndai hku na cashier, usher ngu ni, manam tau ni lai, lai shang, tau nga gaw, ngai shang wa tim ngai hpe n shakram ma ai. Program n hkap jaw ma ai. Hpa majaw, kalang ngai, ngai hpe n mu na, kalang bai shang wa, n mu ai. Nye a hpraw nsam wa htoi na shanhte hte n bung ai majaw le. Dai hku na ngai chye na kau ai. Dai ni, ndai nawku hpung gaw, marai langai hpung n re, lu su ai wa gaw da sha n re, chye chyang ai wa sha gaw da n re, yawng hte seng ai, Hkristu a hkum shan daw shan hte seng ai re ai majaw, grau na lit ang ai ningbaw ningla, amu madu, hpung up, hpung shara, komiti ni gaw manam hkalum ai lam, aja wa galaw ra, anhte ni, ngai kaw na hkawt. Shada da man dai gaw sara la seng hte seng ai n re. Nanhte anhte tau ra, dai ni anhte hti ai kahti galai gaw hpa rawng ai rai. Yawhan laika daw kaba 1 gaw, Yesu ngu ai Karai Kasang a mungga ngu ai, Karai a mungga ngu ai Karai Kasang gaw, shinggyim hkumhkrang dagraw nna, shinggyim masha hte rau nga nna, shi hta tsawra ai hpring ai, tengman ai hpring ai, shinggyim hkumhkrang dagraw nna, nang ngai a matu si hkam ai. Shi hpe hkap la mala yawng Karai Kasang a kashu kasha tai lu ai, nta masha tai sai. Dai Karai Kasang a nta masha tai ai ni gaw, shada da lanu lahku hkat ai hte, Philip, Andre gaw, Simun Petru, Petru ngu ai kasa kaba hpe woi wa wa re. Yesu hpang de woi sa wa wa re. Natanaela hpang de woi sa wa ai ni dai wa re, Philip ni re. Dai ni nang ngai, Karai Kasang hpe hkrit ai, tsawra ai rai yang, nang ngai a makau grup yin na wa akyu, dai makau grup yin na htingbu htingpyen, makau grup yin shawng lam hpang lam na, na a mayu, na a dama, na a kahpu kanau sha n re. Hkristu a hkumhkrang hta lawm ai daw shan ni a chyeju akyu ra hpe tam u, gaw gap u, shanhte hpe makawp maga u, tsawra u, lam woi u, daw jau u, ap nawng u, shada da daw jau ai lam, shada da manam hkalum ai lam, daw jau ai lam, tsawra ai lam, hkap la ai lam, shagrau ai lam, hkam mana ai lam, hkam sharang ai lam, tsawra ai lam, ap nawng ai lam, galaw sa wa ga, ngu na ndai lawu lahta makau grup yin, dingdung yawn kaw nna, tinang a makau grup yin bai hkra de, shawng de, hpang de, mahku mara lam hpe anhte sadi da nna, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra ai ngu ai shaloi, Karai Kasang gaw ngai hpe tsawra ai ni re, nga na hkap la ai hte, anhte hpe shaman ai lam, matut na chyeju jaw ai lam nga na re, yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga.